Uvuko lo kholwayo kumlokuthe wafa odla ubomi. Ndiyazi ukuba umhlawuleli wami uhleli ngoku phela uyakusuka phezulu kothuli lomhlaba emva kokuba ulusu lwam ludlavulela nje ingasekho inyama yam yakumbona uThixo endiyakuzibonela mna ngokwam amehlo am ambone ingenguye. Yehova wanika ikwam Yehova thabathileyo igama likaYehova mali dunyiswe. uYehova wanika ikwam Yehova othabathileyo igama likaYehova mali dunyiswe. Kuba sibe singezanga nanto emhlabeni yabonakala kananjalo ukuba asiyukuphuma nanto. Nabachule dadewethu wena Bomoyi Sophich wena ngolomsila yemi siyakuhambisa ngoku sikukhapha inkonzo yakho enhle ikukhokhelwe ngama-Afrika ngokwenjongo zakho. Abefundisi bebefikile bebanisi bezokhapha wena bethu Bomoyi siza kufaka ngoku kunqwelo yakho ebusa kwindawo nakwikhaya lakho lokugqibela. Kule ndawo lele kuyo zikhona izihlobo zonke, abantwana bakhona bonke, abanye babe nakho uthetha nawe, abanye abakwazanga uthetha kodwa bavile bona. Siyathemba ke sisikuloo ndawo oya kuyo nomoya wakho xa uzawubekwa kulaa ndawo ibe ngumoya wokuthulusa ikhaya lakho lingenamzali lingenamntu, kodwa wena ukushiya kwele mimoya ushiya umzali ngokwasemoyeni ngoko wena ngakho enyameni. Siyakungenisa ke ngoku kwindawo yakho, kwitransport yakho, sithemba konke sikwenzayo. Baba wami nguwe themba lami, kade impilo yami baba kwigcinile esandleni sakho nguwe. Usikelelo bomi bami ungikhombisa indlela elungileyo ekumele ngihambe ngayo kwindlela neqiniso lokuphila. Sike,
God.
Akunankinga ba. Stopela abang aku. Lah. Ya, la. La abang aku. Ya.
ngoba ngithi fanele sikhiphe ilokhu zanomufi badlule ngapha emva kwakho Voilà, passo right là. Slow them to shut. Pasal mana ni? Excellent. Wazom bela, wazom bela na ibu misalnya. Ja, så ja. Det är det. Kalapa. Kalapa. Pateka ese kaya po. Oh, okay. We ay pateka ese kaya. Okay, excited. Siyakuthatha ngokuzisa kwindoya. Sizakubeka kwindawo yakho yokuphumla. Naba abefundisi enkonzo abakhoyo ibandla lama-Afrika likhokhelwe umongameli wakho umfundisi. Lokhola kuba uthe wafa kodwa uboni Yehova onikayo Yehova ontabathileyo igama likaYehova malidunyiswe. Yazi ukuba umhlabeleli wami uhleli ngokuphela uyakusuka phezu kothuli lomhlaba emva kokuba ulusu lwami luhlafulela nje ndiyakumbona uThixo mna endiyakuzibonela mna ngokwamamehlo ambone ingenguye umbi. Esingazanga nanje ukuze emhlabeni uyabonakala kanjalo ukuba asinophuma nani. Yehova benikile ikwangiyehova othabathayo igama likaYehova malidunyiswe. Besingezanga nanto emhlabeni yabonakala kanjalo ukuba asikuphuma nakho. Ibuvuko ibubomi lowo khuleko kuba uthe wafa kodwa uboni. Yehova onikileyo ikwakuYehova othabathileyo igama likaYehova malidunyiswe. Singangena nganto kuyacaca khona njalo ukuthi Yehova onikayo Thank you very much. My son and my son ifamily ilungisa into zayo. Sifuna iculo 159 159 Utolewe encwabeni 159 Siphelile
Masithandazeni Thixo olungileyo yisewe Nkosi yethu Yesu Kristu silapha kule ndlu yokugqibela yomkhonzazana wakho sithandazela wena Thixo sibeka wena ngaphambili ukuthi ibe nguwe olawula le ndlu yakhe umkhonzazana wakho yokugqibela siyazi Thixo into yokubana kule ndawo simbeka kuyo ulindele ukuvuka lakukhala ixilongo avuke naye sibeka ke wena Thixo nguwe uza kusikelela le ndlu yakhe yokugqibela ngoku naphakade amen Ngekaloko ndithanda ukuba ningazi bazalwane mayela nabalela ukufa ukuze ningabi buhlungu njengabanye abengenathemba bona kuba xa sekholwa ukuyesu wafa wabuya wavuka ngokunjalo nayo uThixo woza nabo abalela ukufa ngaye uYesu kunye naye kuba oku siyakutsho kuni ngezwi lenkosi ukuthi thina babudlayo ubomi bayakuba besekho ekufikeni kwenkosi asikubaphangela abalela ukufa ngokuba inkosi ngokwayo yakuhle ezulwini inendanduluko inelizwi lesiphatha zithunywa inexilongo likaThixo baze abafele kuKristu bavuke kuqala sandule thina babudlayo ubomi baseleyo siqhwilwe emafini kunye nabo sekuyikhawulela inkosi esibhakabhakeni size ngokunjalo sihlale sihleli ndawonye nenkosi ngoko ke duduzelekani ngala mazwi sohlangana kwelokhaya Bazalwane
inkathazo uphuma njengetyatyamba abuni ubaleka njengesithunzi akemi phakathi kobomi zisekufeni. Sifuna ukuba ninawo uncedo ngaphandle kwakho Nkosi ephuma yathembela kuwe imiphefumulo yethu. Njengoko kukholekile kuThixo Somandla ukuzithabathela umphefumulo udade wethu uMachule wethu ongasekhoyo, ngoko ke oko siwunikela umzimba wakhe emhlabeni, umhlaba emhlabeni, uthutho thuthwini, uthulu ethulwini. Sinethemba eqinisekileyo ngabafele kuKristu ukuvukela kwababili ngonaphakade ngayinkosi yethu Kristu, yona iyawuguqula lo mzimba wethu onakele uze ufane nomzimba wayo onobungcwalisa. Ukusebenza kwakhe kunobumandla into zonke zibe phansi kwakhe. Sisaze uqinisekileyo kananjalo ukuthi uthi ke ngoku wawuthabathayo umfuselo womhlaba uthabatha umfuselo ezulwini, uthule lubuyele emhlabeni njengoko bekunjalo. Umoya kubuyela kuThixo owunikayo, kuphunyulwe emveni kokusebenza, kufunyanwe uxolo emva kwemigudu, ulawulo ubuthongo bokugqibela emveni kwezenzulu zobomi. Wathi uYesu, ndim uvuko ndim ubomi, nobukholwayo kum noba uthe wafa odla ubomi yena. Masithobeni inhloko sithandaze. Thixo Somandla, ehlala kuyimiphefumulo yabashiyileyo, siyakubongoza ukuba ngenceba yakho sithi sinelifu elingakanana nje elisinqongeleyo lamanqina. Masithi siubekile enxamnye wonke umthwalo naso isono esinesirhawula ngokusisulu, silubaleke ngomonde ugqatso olubekwe phambi kwethu ukuze sibamkeliswe ubutyebi okungeniswa ubumkani bakho. Sinomqulo omnye nabakholwa asanduleleyo. Thixo mnaphakade wena onamandla, abantu ababuthathaka nomonwabisi wabakhedamileyo, uve ngenceba umthandazo wethu. Siyabacela kuwe abo bantu banezingqala belilela kuwe, mabomelezwe bathuthuzelwe nguwe kuzo zonke inqwaleko zabo, bambese ngomoya wakho, bakholele ukuba wena uyakubaguqula uburharha ezinhliziyweni, ubenze ukonwaba kunye noxolo. Siyazicela zonke ezi zinto ngoKristu obuyayo okunangonaphakade. Amen. ingoma ezolileyo isandla
Basamkela nofefe. Lona kwesigcina singena ikhaphaza lesono uThixo kuyena yedwa makubekho uzuko nembeko. Ubabalo lenkosi yethu uthando olukaThixo ubudlelwane bukamoya oyingcwele babuhle buhlala phezu kwethu bokude kube ngaphakade. Amen. Amen.
Siyabonga. Besicela nilethe ama-blooms right now, the wreaths. Ngicela niwalethe phambili. Those that are chosen ukuthi bawalethe, ngicela siwalethe. Please direct the flowers. Sorry. Siyabonga everyone. We are at the end of our program. Sizobonga. Ngizocela nje khuluma lumendoda azazomala next to mina, because you'll be doing the final Thanksgiving. Let me also acknowledge the whole community. Thank you for respecting the family. Thank you for making sure Guti they have a dignified funeral. And thank you for making sure that you give them their time. One more important thing that I will ask is that go back and visit them. Find out how they're doing. A phone call goes a long way. A visit goes a long way. So please, just make sure you do visit the family and find out how they're doing. At this stage, I would like to acknowledge the following people. Acknowledge the Mpuma Care management and the team for being there throughout the week, providing the warmth and making sure that their family take the correct steps. I would like to also acknowledge the leadership of Economic Freedom Fighters, the EFF, Umam Tembi, or Comrade Tembi Sane, for also stepping in and giving the family the warmth. I will also acknowledge the colleagues from EduCoc for the support. I also acknowledge the colleague from Chilizini Hospital and the college from Cartracker for the support. We also acknowledge the chief the fire chief from Medupi Power Station. We acknowledge the neighbors for being patient with the family throughout the week and helping to prepare the food. We also acknowledge everyone who allowed people to use their cars to come la. We also acknowledge those that have prayed in the family, those that have helped the family. We acknowledge you. That's why I say it must be something that you continue doing. And when you to continue doing, I'm not talking about the others in the family. Come through, check up on them, love them, be with them. With that said, Zotela Umalume daughter to just come and do the final vote of thanks. Bayabonga bonke abantu bakamthimbu ney'hlobo esezeza zazosincedisa nalabantu laba abasukele kude bayekela zonke into zabo bebezenza bazosincedisa ukubeka lithambo leli lala. Manje sicela ukuthi-ke masisuka lana sonke singahamba-ke ekhaya sogeza isandla. Before Nahamba, may I just speak blessing over you. May the Lord bless you. May the Lord be with you. May He keep you. May He provide for you. May no sickness come against you. May the spirit of death never come near you from now on. May the power of the Holy Spirit rest upon you and come
for sure good times with family. In Jesus' name I pray.
Tembele kuwe baba